Chronicle khatna bung 12. Benjamin nam apan David zui masate. Huchiin hiaite Kis tapa Saul ziaka a kihepmang laia Ziklag a David kianga hongpaite ahi uh. Huchiin kidouna ah amah panpih mite mihatte laka a om uhi. Thalte in a kigalthuam ua, suangkap leh thalpeu a thalkap ah khut taklam leh veilam a zang thei ua. Amaute Saul unau Benjamin akipan ahi uhi. A makaipen Ahiezer ahi. Huan Joas Gibea mi Sama tapa Azmavet tapa Jeiel leh Pelet, Barka, Antot mi Jehu, Gibeon mi Ismaia, 30te laka mi hat, 30te tunga Jeremia, Jahaziel, Johanan leh Geret mi Jozabad, Eluzai, Jerimo, Bealia, Semiria leh Harup mi Sephatia, Elkana, Isaia, Azarel, Joezer leh Korahit mi Jesobeam, Gedor mi Jeroham tapa Joela leh Zebadia ahi uh. David zuite Gad mite ahihleh gamdaia kulh ah David lamah a kituam seh ua, mi hangsan kidouna adia chilsa, lum leh teipi khoih theite, a maitang uh humpinelkaite maitang bang, muala sazate bang akin, Ezer a pipen a zoma Obadia, Eliab a thumna, Mismana a lina, Jeremia a ngana, Atai a gukna, Eliel a sagihna, Johanan a giatna, Elzabad a kuana, Jeremia a 10na, Makbani 11na. Hiai Gad tapate lakate sepaihte heutu ahi uh. A neupen 100 toh a kikim a, a lianpen 1000 toh. Hiaite Jordan lui piaute tuiin a tup laia a kha khatna apana paite ahi ua. Huchiin phaizanga om tengteng suahlam leh tumlam tuaktuak delhzakte ahi uh. Benjamin leh Juda akipan David zuite. Benjamin leh Juda tate laka mi kulh a David kianga a hong uhi. Huchiin amaute tuak dingin David a paikhia a, amaute kianga hon panpih dia lemna deih a ka kianga hong na hih ua leh, nou adingin ka lungtang phankhawm ahi ding, himahleh ka khut a bangmah hiamgamna a om kei chih thei a, ka galte adia kei hon man dinga hongpai na hih uleh, ka pipute uh Pathian in huai en henla sal hen, a chi hi. Huai laiin 30te laka a makai lianpenpa Amasai tungah kha a hong tunga, Nang David, Jesse tapa, nang lama pang ka hi uh, na kiangah muanna om hen, nang hon panpih mite kiangah muanna, na Pathian in lah nang hon panpih ngala, a chi hi. Huai laiin David in amaute ana kipahpih a, pawl heutu dingin a bawlta hi. Manasseh akipan David zuite. Manasseh akipan in leng khenkhatte hong taikhia in, kidouna a Saul dou dinga Philistia mite toh a hongpai in David lamah a hong bel ua, himahleh amauten amaute a panpih kei uh. Philistia mite a toupaten thu hilhin amau a sawlmang ngal ua, I lu pente uh lauthawng huai dingin Saul heutupa lamah a pukmang ding, chiin Ziklag a David a hoh hi. Manasseh akipan amah lama hong puklut a om ua, Adna, Jozabad, Jediael, Mikael, Jozabad, Elihu, Zilthai, Manasseh akipan 1000 heutute ahi uhi. Huan galguk bawlte dou dingin David a panpih uh. Amau leh mi hat hangsante leh sepaih laka heutu ahi ua. Amau lah mi hat hangsante leh sepaih laka heutu ahi ua. Sepaih pawl thupi, Pathian sepaih pawl banga hong hih masiah uh nitengin David kiangah amah panpih dingin a hong paikhawm uhi. David sepaih min khumna. Hiaite David thu banga Saul gama amah adia bawl dia kidou dinga galthuamte, hiaite lupente Hebron a David kianga hongpaite ahi uhi. Juda tate lum leh teipi tawi theite 6800 kidou dingin kigalthuam. Simeon tate ah kidouna dinga mi hat hangsante 7100, Levi tate ah 4600. Jehoiada bel Aaron inkote pipa ahi a, amah toh 3700 a om uhi. Tangval hat hangsan Zadok leh a pa inkote heutu 22. Benjamin tate Saul unaute 3000, amaute laka thupi penpente Saul inkote lama a ginom lailai uhi. Ephraim tate ah 2800 mi hat hangsan a pipute uh inkote ah mi minthangte. Manasseh nam kimkhatte 18000 hong a, David kumpipa a bawl dia mi genkhiakte, Isakar tate hunte theihsiamna neite, Israel in bang ahih dia chih thei ding, amaute lupente 200 ahi uh. Huan a unaute tengteng uh amau thupiakin a om uhi. Zebulun akipan sepaih pawl kuankhe theite bang kidouna van chichih toh kigalthuamsa 50,000, kidou dinga kigalthuamsa lungsim thuah nih neilou mite. Naphtali akipan heutu 1000, amaute kianga lum leh teipi tawi 37,000, Dan mite kidou dinga kigalthuamsa 28,600. Asher akipan sepaih pawlte a kuankhe thei kidou dinga kigalthuamsa 40,000. Jordan lehlam gal ah Reuben mite leh Gad mite leh Manasseh nam kimkhatte akipan kidouna ading a kidouna vanzat chichih toh 120,000. Hiaite tengteng kidou mi ngen hiin, kidou dinga kigalthuamsa lungtang bukim toh Hebron ah David Israel tengteng tunga kumpipa dia bawl dingin a hongpai ua. David kumpipa a bawl dingin Israel dang tengteng in lungkhat a pu chiat uhi. Huchiin huaiah David kiangah ne leh dawnin ni thum a om uh. A unaute un lah amau adingin kisikna a bawl ngal ua. Huai banah Isakar, Zebulun leh Naphtali tanpha a teng amau kiang naia omten sabiltungte leh sangawngsaute leh sakol neute leh bawngtalte in tanghou a honpua ua, a nek ding theipi gahpeute, grep minbom, uain leh sathau a tama tam, bawngtal leh belamte, Israel nopsakna thupi ahi.